Prezes. Róż czasu jeden forzicer, dupny prezes spółki giełdowej, przyzwał swoja sekretarka i rządzi. Paniczko Ruzelko, i jadymy na śluz tydzień na Ausflug do Czechów. Winszuja się, co byś dziocha zarocki się pakowała. Sekretarka, kiedy przyszła do domu, oznajmiła swojemu chopowi. Enst, ja jada ze moim szefem na Dienstreise na delegację, bo roku będziesz musiał se jakosik dawać rada są we chałupie. Hop wartko glingnął ku swojej kochance, ku swojej frajerce. Wiesz, Erna, je dobrze, staro wykludzo się ze swoim szefem na całki śluz tydzień. Zabawimy się toż też mało wiela. Ta frajerka, rektorka matematyki w gimnazjum dla synków te pędy glingu ku swojemu szkolarzowi. Jorguś, ja będę bez całki za piątek całki śluz tydzień festejny zajmano. Twoje korepetycje są odkozane, nie będzie o nich. Szkolarz festelnie dzwoni do swojego stażyka. Opa, nie mam korepetycjów, bez toż też mogła kucia w ten śluz tydzień się przykludzić. Starzyk prezes gringo do swojej sekretarki. Ruzelko, ty moja roztomiło, nasz Ausflug musi być odwołany, pojadymy na drugi tydzień. Sekretarka Zarocki dzwoni jeszcze swojemu opowi. Enst, mój szef odwołał ta Dienstreise, ta delegacja. Hop dzwoni ku swojej frajerce. Erla, kurwa, moja starołostowowe chałupie, ze naszego dupczenia psieńcą. Zarocki też ta frajerka glingo do swojego szkolarza i rządzi. Te twoje korepetycje bydą o 10 przed południem we sobota. Ten szkolarz wartko do swojego łupy. Staziku, śluz stądy jednakowoż będą, nie mogę w Karowa, nie mogę przyjść do cia. Dziadek prezes do sekretarki. Moja roztomiło Ruzelko, jadymy jednakowoż na ten śluz tydzień, wykludzamy się na Ausflug. Ojgyn z Pnioków.